Uumassusillit pillugit ilisimatusarnermi pisortaqarfiillu aqutsineranni atuisut ilisimasaat naammattumik akuutinneqarsorinarpat? Naamik, tassa uanga isumaga naapertorlugu taamaassorinanngilaq. Tassami piniartut qangaaniillu ilisimasaat taavalu aamma uagut ukiorpassuanngortuni aalisartut piniartullu inuussutissarsiornitsinni ilisimasagut atorluarneqanngippallaarneri taama nerattut uanga nalilertarakku. Atuisut ilaanniit tusartarparput ilisimatusarnermi pisortaqarfiillu aqutsineranni atuisut ilisimasaat akuutinneqanngippallaartartut. Tamanna attuumassuteqartut arlallit peqatigalugit sammissuarput. Siullermilli nunatsinni uumasut ikileriarnerpaasimasut ilaat Miteq pillugu tusagaqassaagut. Miteq Kalaallit Nunaanniittoq tassaavoq Issittup mitiisa ilaat Mitermut nalinginnaasumut ilaqutaasoq. Miteq taanna Kalaallit Nunaanni erniortuullunilu ukiisartuuvoq. Erniortut Kalaallit Nunaata sineriaa tamaat najugaraat. Qaqortulli Paamiullu eqqaat mitiisaffiulluni. Mitit Kalaallit Nunaanni erniortut tamarmik ukioq kaajallallugu maaniiginnartarput. Aappariit Kitaani erniortut 12.000-it 15.000-illu missaanniipput. Kitaata sineriaani Aasianniit kujammut ukiisartut millionit affaannut missiliorneqartarput. Taakku ilaat 50.000-it tassaapput Kalaallit Nunaata mitii. Tassa erniortut 12.000-it 15.000-illu akornanniittut taakkualu piaraat siornalitsallu tassa kuukujugit. Kalaallit Nunaata mitii 50.000-iusut Canadap mitiinut 450.000-it missigisaannut kujataata sioraani ukiisartunut akulersuuttarput. Tunup mitii Islandimut ukiartortarput. Miteq Qeqertarsuukkut ilagaat nerinnakullak 65 centimeterinik takissuseqartoq. Uillut assigiinngitsut soorlu kissavaasat, siuteqqut, assagissat, eqqusat taamaaqataallu nerisarai. Mitit erniorfissaminnut annguttarput apriilimiit juunip tungaanut. Eqimakkulullutik manniliorajupput. Ilaalli aamma ataasiakkaarsinnaasarlutik. Miteq maaji-juunimi pingasunik tallimanik manniliortarpoq. Taamaattoq ullut ilaat amerlanerujussuarnik manneqartarput, mitit ilaat allat ulluinut manniliorumasarmata. Ilisimaneqanngilaq miteqqat qanoq amerlatigisut tingisinnaanngortarnersut. Mitit inersimasut ukiassakkut isasinnarlutik katersuukkaangamik sapaatip akunnerini pingasuni sisamani timmisinnaajunnaarallartarput, taamaanneranilu akeqqaminnit ajornannginnaarneqarsinnaanngoqqasarlutik. Kalaallit Nunaata mitii erniortut ukiut 40 matuma siornagumut sanilliullugit 80 procentinik ikileriarsimapput. Upernaviup, Uummannap Ilulissallu Kommuniini ukiut 40 80-illu matuma siorna amerlassusiinut naleqqiullugit 70 procentit angullugit ikileriarsimapput. Ineqarfinnaatilluunniit qimassimallugit. Ukiut 150 matuma siornagut mitit ullui 110.000-it missigisaat Kitaani qiviunnanniarfiusarsimapput. Taamanilu ilimanarpoq Kitaani mitit erniortut 110.000-init taaneqartunit amerlanerusarsimassasut. Piniarnermut naatsorsuutit malillugit mitit ukiumut pisaasartut 75.000-inut missiliorneqarput. Sisamaqarterutaasa missaat tassaasangatinneqarlutik siorakit. Kalaallit Nunaanni mitit erniortut ikileriarujussuarsimanerat pillugu Pinngortitaleriffik siunnersuuteqarpoq piniagaanerat killilersorneqartariaqartoq. Soorlu piffissap miterniarfiup sivikillineratigut sumiiffiillu miterniarfigeqqusaanngitsut peqqussusiornikkut atulersitaanerisigut. Ukiuunerani miterniarneq ingasannerpaasarmat Pinngortitaleriffiup inassutigaa ukiuunerani miterniartarnerup misinnartumik sivikillineqarnissaa. Pinngortitaleriffiup naliliinera malillugu mitit pisaasartut 60 procentimik ikilisariaqarput ukiumut 37.000-iinnanngorlugit. Taama pisoqarpat aatsaat miterniarneq nungusaattaanngitsumik ingerlanneqalersinnaassaaq. Tassa ikiliartuutaanngitsumik. Tamatuma saniatigut aamma erniorfianni eqqissisimatitaanissaat qulakkeerneqartariaqarpoq. Øystein Slettemark, nu har vi hørt, at Pinngortitaleriffimmiit tusarparput mitit erniortut kitaani 80 procentimik ikileriarsimasut. Miternut malittarisassat ullumikkut atuuttut suuppat? Malittarisassat atuuttut timmissanut tunngasumik nalunaarummi januaarip aallaqqaataani 2002 atulersumi aalajangersimapput. Tassani allassimavoq miteq Siorartoq Siorakilu piniaqqusaasut oktoberip 15-iannit februaarip 15-iannut. Malittarisassat Kalaallit Nunaanni tamarmik atuuppoq. Nalunaarut timmissanut tunngasoq atuutilernerminiit piniartunit kommuninillu isornartorsiorneqaqqajaavoq. Isornartorsiuineq taanna qanoq kinguneqarpa? Isornartorsiuineq uunga tunnganeruvoq appat mitillu sikusartumi piniaqqusaajunnaarmata. Taanna ima kinguneqarpoq maanna naalakkersuisuusut siuliisa nalunaarutip allanngortinniarnissaa suliareermassuk. Suliaq naammassineqanngilaq maannaannaq nutaanik naalakkersuisoqalermat. Naalakkersuisulli atuutilersut nalunaarut immikkut akuerineqaatinnigilavaat. Men så efterfølgende så har det sittende landsstyret, de har gitt en dispensasjon til den der bekendtgørelse. Immikkut akuerineqaat qanoq oqaasertaqarpa? Kalaallit Nunaat pingasunik immikkoortorneqarpoq, immikkoortoq siulleq tassa sineriak nunap isuanit Kangaatsiap tungaanut killinga tikillugu. Tamaani sulinngiffinni inuusulisarsiutigalugulu aallaaniartut sapaatip akunneranut timmissanik tallimaqarsinnaatitaapput apriilip naanissaata tungaanut. Immikkoortup aappaa tassa sineriak Kangaatsiap avannamut killeqarfianit Qaanaap kujamut killeqarfia tikillugu. Tamaani inuusulisarsiutigalugu sulinngiffimmilu aallaaniaat tallimanik timmiarsinnaatitaapput appat mitillu katillugit maajip naanissaata tungaanut. Malittarisassaq taanna Tunumut aamma atuuppoq. Timmissat tallimat maajip naggataata tungaanut. Ila Qaanaaq Kommuniani immikkut malittarisaqartoqarpoq? Aap, Qaanaap Kommuniani aallaaniat appanik miternillu tallimaqarsinnaatitaapput juunip ulluisa 15-iata tungaanut immikkut akuerineqaat sivisunerpaaq tassani atuuppoq. Timmissat pillugit nutaamik nalunaarusiortoqalerpoq ila? Aap, taamaappoq. Naalakkersuisut timmissat pillugit nalunaarutip atuuttup allanngortinneqarnissaa kissaatigaat siunnersuut nutaaq maanna tusarniaassutigineqarpoq sulilu tusarniaaneq ingerlanneqarallassammat susassaqartut tamarmik nalunaarutip piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnut ingerlatinneqannginneranut oqaaseqarfigineqartarnissaanut periarfissaqarput. Ukiamut piniarneq sioqqullugu Naalakkersuisut aalajangiinissaat naatsorsuutigaarput. Tak fordi du kom. Ja, det var så lidt. Isiginnaartartumiit mitit pillugit apeqqummik tigusaqarsimavugut. Kunnalaat Ananiassen Alluitsup Paaneersup siunnersuutigaa mitit Kujataaniittut tassa Qassimiuniit Aappilattoq tikillugu kisinneqarnissaat. Mitinngooq siornarniit soorlu amerlaninngorsimasut Kujataani. Biologi Jens Nylandi Pinngortitaleriffimmeersoq aperissuara Kujataani mitinik kisitsiniarnersut. Ja, altså vi er på Naturinstituttet helt bekendt med, at der er mange edderfugle i det område, som han omtaler i Sydgrønland. Pinngortitaleriffimmi nalunngilarput Kujataani immikkoortumi eqqartugaani miterpassuaqartoq. Timmisartumit peqqissaartumik kisitsisarnitsigut uani takusulissiami takutitassakka Kujataani marsimi sikusanngitsuminngaanneersuupput. Taakku nalunarunnaarsippaat Kalaallit Nunaata Kujataa taqqanna mitit amerlanerpaat ukiisarfigigaat. Ajoraluartumik tamaani kisitsineq nanginneqarsimanngilaq, akisoorujussuuvoq pingaartorujussuullunilu. Siornatigut kingornatigullu tamaani kisitsisimannginnatta timmissat amerleriarsimanerannut ikileriarsimanerannulluunniit tunngasunik nalunaarutissaqanngilagut. Kujataani timmissat erniortut kisinnerannut tunngasumik ikittuinnarnik paasisaqarpugut, tamatuma pisuuseqataanik soqutiginnikkaluaqaagut timmissanik erniortunik kisitsissalluta soorlu Avanersuup Upernaviup Uummannap Ilulissallu kommuniini taamaaliorsimasugut. Ataatsimulli isigalugu Kujataani mitit erniortut avannaani erniortutut amerlatigigunanngillat. Tamaanili kisitsinissaq pingaartutut isigaarput. Kisitsinerit inernerisa pitsaassusiisalu aalajangiisuunissaannut tamaanimiut peqataatinnissaat pingaaruteqarluinnassaaq. Det er meget afgørende for resultatet og kvaliteten af tællingerne, at vi får inddraget lokal viden og får lokale til at bidrage med arbejdet dernede. Hvordan kan det passe, at edderfuglebestanden... Sooruna kitaani mitit taamarsuaq ikileriarsimaneqartartut, ukiummi tamaasa Kujataata kitaa miterpassuaqartarpoq. Tamanna qanoq nassuiaatissaqarpa? Jamen, det kan jeg da godt forstå, mange mennesker undrer sig over. Det er sådan, at når vi taler om tilbagegang, så taler vi om ynglebestanden. Inuppassuit eqqumiigimmassuk paasisinnaalluarpara. Ikileriaatimmi eqqartoraangatsigit erniortut eqqarsaatigisaratsigit. Pingaartorujussuuvoq mitit erniortut ukiisullu immikkoortissallugit. Taakku arlariit imminnut sanilliunneqarsinnaanngillat. Kitaani mitit aappariit piaqqiortut missingerneqarput 12-15.000-inut. Timmissalli ukiisut 1,5 millionit missaasa Kujataata kitaa sikuneq ajortoq neriniarfigaat. Assigiinnginnerujussuat takutissutissiami uani ersittoq imaappoq: Kujataata kitaani sikuneq ajortumi timmissat ukiisartut kitaata timmiariinnanngikkai. Tamanna ukiiviusarportaaq miterpassuarnut Canadameersunut, Canadami piaqqiortunut. Avannaanit kujasinnerulaartumillu tamaanga pisarput. Kitaata Kujataani mitit ukiisartut 90 procentiisa missaat tassaapput Canadap timmiai. Timmissat Canadami erniortut kitaatali sioraanut ukiiartorlutik nuuttartut. Taaneqartuttaaq ilagaat Canadamiut ernummatigigaat erniortoqutimik ilaasa ikilisimanerat ukiuni kingullerni malugisimagamikku. Taamaammat ernumanartoqartippaat kalaallit ukiukkut miterniartarnerat namminneq erniortoqutimik ilarpassui pisaasarmata. Og derfor har de udtrykt bekymring i forhold til den grønlandske vinterjagt på edderfuglene, fordi det rammer en stor del af deres ynglefugle også. Vi hører ofte fra brugerne, fra fangerne, de siger, at ræve og måger, de... Atuisunit piniartunillu tusartarparput teriannissat naajallu piaraannik manniinillu nerisaqartartut. Tamatuma mitit erniorfiinut ajoqusiinera qanoq nalilerumavisiuk? Jeg må lige introducere et fagudtryk først. Når dyr spiser et andet dyr, så kalder man det. Oqaatsi nutaaq atuleriallarlara predation. Tassa oqariartaaseq uumasut uumasoqatiminnik nerisaqaraangata atorneqartartoq. Uani nerisarinnittut marluupput, tassaasut terianniaq naajalu. Mitit erniorajupput qeqertani minnerni immikkuullarissuni, taamaaliortorlu terianniat ingalassimaniarlugit. Terianniamillu immaqa ukiukkut puttaamut ilaalluni nunnittoqaraangat terianniarlu upernaakkut qimagutinngitsoorluni mitit erniortut nungutaalluinnarsinnaasarput. Teriannissat manniit nerisarinerusarpaat erniorfimmullu ajoquserujussuarsinnaasarput. Nunali tamaat eqqarsaatigalugu terianniap miternut ajoqutaanera killeqarpoq. På den ø. På landsbasis er der ikke noget, der tyder på, at polarræven har en særlig stor negativ effekt på edderfuglene. Med hensyn til mågeprædation, så er det sådan, at den kan variere utrolig meget. Naajat ilanngartuisuunerat allanngorartorujussuuvoq. Misissuinertigut paasineqarpoq naajat mannittugaasa manniliat procentii arlingaarneq ajoraat, ilaannili 50 procentii angullugit manniiaasarsimasut. Taamaammat naajat miternut ajoqusiisarnerat nikerartorujussuuvoq. Pinngortitaleriffiup avannaani misissuineratigut paasineqarpoq naajat tamaani ajoqusiisarnerat ingasagisassaanngitsoq. Misissuigallarnerit taakku takutippaat naajat 3-4 procent missaannik manniiaasartut. Misissuinerit tamaviaarunnerullugit 2002-mi nanginneqarput aamma tulukkut kissaviarsuillu manniiaasarnerat piaraajaasarnerallu ilanngullugit. Tamatuma inernera suli ilisimanngilarput, maannamullu paasisaagallartutigut uppernarsivarput naajat manniiaasarnerat tamaani ingasanngitsoq. Naggaterpiaatigut ilanngutissavara naajat teriannissallu taamatut ilanngarterisuunerat nutaajunngimmat, Qangarsuaanilli atuuttuulluni ingasatsikkiartorneralu aamma tunngavissaqarsorinerani. Og jeg skal lige tilføje til allersidst i øvrigt også, at prædation af måger og ræv er et fænomen, som altid har forekommet, og der er ikke noget, der tyder på, at det skulle have vokset i nyere tid overhovedet. Uumasut pillugit oqaluttuaq nuannersoq maanna tusassavarsi. Kingullermik aallakaatitsigatta Sylviap Nanortalimmeersup kissaviarsuk suluiarsimasoq timmisartumillu uumasut nakorsaannut Ilulissanittumut nassiunneqartoq pillugu oqaluttuarigaa tusarparput. Kissaviarsummita taanna qanoq piva? Uumasut nakorsaata Nina Jensenip Ilulissaneersup taanna suliaraa. Taassumalu oqaluttuuppaatigut kissaviarsuk lorittamik taagugartik qanoq pisimanersoq taassumalu assilineqarneranik arlalinnik nassilluta. Loritta Nina Jensenimut pinngikkallaramik angalasimaqaaq. Kangaamiuni 99-imi novembarimi Johan Gideonsenimit Nuka A/S-imeersumit nassaarineqarpoq. Puisit amia ikuttarpaa timmisinnaananilu. Nina Jensen isumaqarpoq timmiaq piaraasoq ukiuuneranillu pakasarneqarsimasoq taamaalillunilu nerisassaaleqinerminit nukillaarsimalluni. Johan Gideonsenip Loritta Maniitsumi politiinut nassiuppaa Hans Peter Mørchillu timmisartumik Ilulissanukarnissaa isumagalugu. Tassami Air Greenland isumaqatigiissuteqarfigineqarsimammat timmissat tiguttillit ajoqusersimasut akeqanngitsumik angallanneqarsinnaasut. Nina Jensenimiinnermini Loritta siullermik Chicagolliup neqaanik naajanillu nerlersorneqartarpoq nukittormallu uumasut nakorsaanit misissoqqinneqarsinnaanngorluni. Qatimmigut ikeqarpoq meqquilu tiggusimallutik. Taamalu uunassinnaasimanani timmisinnaananilu. Taamaattumik Loritta arlaleriarluni uffarneqartarpoq. Sivisulaartumik nakorsiartarfimmiippoq nujuillilaavikkamilu silami inilerlugu aneersinneqartarluni issimut sungiusarniassammat inuillu qimallugit. Decembarip qiteqqunnerani Loritta ima qiimmatsigaaq peqqissillunilu allaat Nina Jensenip iperarsinnaanngorlugu. Takusinnaasasitut Loritta qiimalluni aallarpoq. Aamma oqaluttuarisinnaavarput paasititsiniaanermut atatillugu allagartarsualiat sisamat maanna naammassineqarmata. Aallakaatitassiatsinni kingullermi allagartarsualiat marluk Uskimi 3.A-nit aamma Nanortalimmi 9.C-nit suliarineqarsimasut marluk takutippagut. Aamma eqqumiitsuliortut akornanni allagartarsualiornermik unammisitsivugut, tassanilu ajugaasuuvoq Naja Rosing Asved. Taassuma assilialiaa aamma allagartarsualiaavoq kusanaqqissaartoq. Kingulliullugu Appat ineqarfiannik assilisaq atorlugu allagartarsualiortitsivugut. Asseq Knud Falkimit assilisaavoq. Allagartarsualiat taakku sisamat Napap saqqummersitsinersuanut nunani avannarlerni killerni piniarnermik kultureqarnermut atatillugu Katuami saqqummersinneqarput. Pisuussutinik uumassusilinnik iluaquteqarniarneq pillugu oqallinnermi arlaleriarluta tusartarparput piniartut isumaqartut ilisimasatik biologit ilisimatusarnerminni aamma pisortaqarfiit aqutsineranni naammattumik atorneq ajoraat. Taamaattumik qaammammi oqallisigisassatut ilisimatusarnermi aqutsinermilu atuisut ilisimasaasa isiginiarneqartarnerat pingaartinneqarnerallu qinersimavarput. Siullermik inuiaqatigiilerinermik ilisimatusartoq Søren Stach Nielsen atuisullu ilisimasaqarnera pillugu ilisimatusartoq oqaloqatigissavarput. Atuisut ilisimasaat, biologillu ilisimasaat. Taakkua ilisimasaqassutit marluk qanoq assigiinngissuteqarpat? Naatsunnguamik oqaatigisagaanni imaakkuinnerusarpoq biologit ilisimasaat artit tassa uumasut assigiinngitsut ikittunnguit ilisimasarpaat. Taavalu ilisimasarnikkut sulinerminni misissuigaangamik soorlu assersuutigalugu Meetit avannaani apersuimmik pillugit apersuigatta biologip soqutigivaa qaammatit marluk qeqertarpaalussuit aalajangersimasut, piffimmi aalajangersimasumik tassa. Taavalu atuisut ilisimasaat imaakkuinnerusarpoq artit assigiinngitsorpassuupput. Nunaqarfimmi, sumi piffimminngaanniit piffinni inoriaaseq, piniariaaseq, sila pillugu. Imaluunniit ataatsimik oqaatigalugu inuuniarneq piffimminngaanniit piffimmut taanna ilisimasaatut taaneqarsinnaavoq. Illit isummat naapertorlugu taava qanoq iliortoqartariaqassua, atuisut ilisimasaat atorneqarnerulissappata? Immikkoortinneqartariaqarput ulapissutigalugu biologit suliatik suliarisariaqarpaat taakku kakkaffigivaat, pikkoriffigivaat. Taavalu atuisut ilisimasaat katersornissaat, paasinissaat ilinniarsimanagu. Taavalu aamma pingaartorujussuuvoq uku atuisut ilisimasatik pimoorullugu imaluunniit ilumoorullugu atorniarutsigu. Siullermik paasiniartariaqarparput qanoq ilillugu katersornissaa. Aappassaanilu qanoq ilillugu paasinissaa taakku immikkoortittariaqaratsigit. Tamanna biologit suliarisinnaanngilaq. Aamma pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu ukua ilisimasatik kissaatigiunikkut atorneqarnissaat. Taava nammineq eqqartortariaqarpaat qanoq ilillugu uagut ilisimasagut saqqummiuttassavagut. Rapportinngussappat, allattorneqassappat, qanoq ilillugu allattorneqarsinnaavoq, qanoq ilillugu uagut ilisimasagut nalunaarsorsinnaavagut. Ullumi tikillugu taanna soorunami imaassinnaavoq akornanni eqqartortaraat. Kisianni uanga soorlu tamakkununnga sulianinni amigaatigisarpara paasissallugu qanorpiaq una ukua ilisimasatik saqqummiunniaraat. Tamanna eqqartortariaqarpoq. Imaluunniit akornanni eqqartortariaqarpaat. Leif Fontaine, atuisut ilisimasaat ilisimatusarnermi qanoq iluaqutaasinnaappat? Tassa assigiinngitsutigut iluaqutaasinnaalluarput, immaqa assersuusiorlunga, assersuusioruma pitsaanerussaaq soorlu assersuutigineqarsinnaavoq ukioq mannaannguatsiarpoq, siornaanngikkuni Pinngortitaleriffik arfernik angisuunik kisitsiniarluni digitali atorlugu assiliineq atorsimavaa, kisianni tassa iluatsitsivissimanngilaq. Arferit angisuut ikittuinnaat taamaallaat assilineqarsimapput. Taamaammallu pisariaqarpoq tassani soorlu piniartut ilisimasaat akulerutsinneqarnissaat, tassa amerlasuutigut piniartut piniakkat sumiittut nalusanngilaat. Pinngortitaleriviup siulersuisuni ilaasortaavutit. Tassani inissisimanerit atorlugu atuisut ilisimasaat Pinngortitaleriffiup ilisimatusarnerani atorneqarneroqqullugit qanoq illit taava annerusumik suliniuteqarnikuuvit? Tassa maannakkut ataatsimiinneq kingulleq qiviassagutigu tassani KNAPK-mi siulersuisuunerit sinnerlugit suleqatigiinnissarput oqariartuutigaarput, tassa isumaqaratta pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq atuisut ilisimasaasa aamma aqutsinikkut aammalu ilisimatusarnikkut annertunerusumik atorneqarnissaat pisariaqarmat. Taamaammat tassa siulersuisuunerit piumasaraat kattuffiup annertunerusumik massakkut Pinngortitaleriffimmi suleqateqarluni tamakku anguniakkat angunissaannut suleqataanissaa. Danny Thorleifsen, Pinngortitaleriviup siulersuisuini illit siulittaasuuvutit. Pinngortitaleriviup anguniagassamisut siunertaani una ilaavoq, najukkani ilisimasat sapinngisamik annertunerpaamik peqataatinneqartassasut. Tamanna qanoq pisarpa ullumikkut? Tassa soorlu aamma Leif oqaatigereeraa massakkut tassa Pinngortitaleriviup 2003-miik 7-mut anguniagaasa ilagaat ilisimatuut sulineranni atuisut aamma ilisimasaat aamma akuutinneqarnerunissaat. Taamatut siunernitsinni aamma soorunami patsigaarput siornatigullu taanna amigaatigineqartutut oqaatigineqartarsimammat inuiaqatigiinninngaanniit aamma ujartorneqarluni. Massakkullu ilusinikkiartuaarpoq imaalilluni Pinngortitaleriffimmi sulisut taavalu aamma piniartut kattuffianninngaanniit sulisut massakkut naapeqatigiillutik oqaloqatigiittalersimapput qanoq ililluni suleqatigiinneq annertunerusoq ingerlanneqarsinnaanersoq. Tassanilu aamma paasiniarneqassalluni qanoq ililluni paasisanik ataqatigiissaarisoqarsinnaanersoq. Suut paasisat aamma amigaatigineqarnersut. Taavalu aamma siunniussassatut suut pingaarnerutillugit aamma salliutinneqartassanersut eqqartorneqassapput taavalu aamma ataatsimoorluni paasisani nutaanik qanoq katersoqarsinnaanersoq. Leif, ilisimatusarnermi atuisut ilisimasaasa atorneqarnera eqqarsaatigalugu. KNAPK sunik kissaateqarpa, Aataannguaq Taaniap taavai pilersaarusiornermut peqataatinneqartarnissaq. Tamakku aamma kissaatigaasigit? Tassa isumaqarpunga suliap qanoq oqassaaq angusaqaataasumik naammassineqarnissaa siunertaralugu fondimik imaluunniit aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqartariaqartoq, soorlu nalunngilarput Canadami aamma taamaaliortoqarnikuusoq. Ilisimasat pillugit katersuinissamut isumaqarpunga ammaffigineqartariaqartoq tassa aningaasarsiorneqarnissaa naalakkersuinikkut. Tassa imaappoq Naalakkersuisut Inatsisartullu isumaqarpunga tassani akisussaaqataasariaqartut taassumalu saniatigut Pinngortitaleriffiup pisortaa imatut paasinikuuara peqatigiilluta aamma assigiinngitsut aningaasaateqarfiit suugaluarnersut taakku qinnuteqarfigissagigut. Ilisimatusarnermi atuisut ilisimasaasa isiginiarneqartarnissaa massakkut tassa naammassikannerparput, tusarparput tassa suleqatigiinnerulernissaq aallunniarneqartoq aamma Pinngortitaleriffimminngaanniit. Massakkut aqutsinermi atuisut ilisimasaasa qanoq atorneqartarnersut oqaluuserisussanngussuarput. Siullermilli takoqqaassuarput aamma Søren Stacki tamatumunnga tunngatillugu qanoq isumaqarnersoq aamma takussallutigu NAMMCO-mi ataatsimeersuarnermiit atuisut ilisimasaat aqutsinermi akuutinneqarnissaa pillugu ilaatigut qanoq innersuussisoqarsimanersoq aamma tamanna pillugu Amalie Jensen oqaloqatigissuarput, atagu takulaariartigu. Nunani allani atuisut ilisimasaannik katersineq assersuuteqarfigilaarsinnaaviuk, taavalu aamma qanoq taakku ilisimasat sumut atorneqartarnersut? Tassa uanga naapittakka tunngavigalugit Alaskamiut assersuutissagutsigit imaappoq atuisut tassa nammineq aqutsisuupput. Tassa taaneqartartoq management board, tassa ataatsimiititaliamik sanasarput, tassalu nammineq atuisut tassani issiallutik aqutsissutillu. Taava misissuitsinniarunik biologinik attartorlutik misissuititsisarput nammineq aalajangerlugu aamma misissugassaq. Ukuulu biologit atuisullu suleqatigilluarlutik siunnersuutiminnik tunniussisarput. Imaakkaannerusarput Alaskami Arctic ataasiakkaat ataatsimiititaliartarput, ataasiakkaat Arctic, imaluunniit Arctic ataaseq pillugu ataatsimiititaliartarput. Tamaani Ole Hertz atuakkiaa malillugu Arctic 54-sioqqoqqaat uagut atortarpagut, piniartarpagut, taamaattoq takulloorsinnaavat ataatsimiititalianik 54-inik sanassagaluarutta annertuallaaqaaq. Kisianni soorlu imiliorsinnaavugut piffimminngaanniit piffimmut, soorlu Diskobugti eqqarsaatigalugu taakku kommuneqarfiit tassaniittut aqutsilersinnaapput. Atuisut tassani ataatsimiititaliamik allallu suleqatigalugit, soorlu biologit suleqatigalugit aqutsilersinnaallutik. Piffissaqarluarluni aningaasaliillunilu tamakkua ingerlateqqinnissaannut immikkoortitsisoqassasoq soorlu Kalaallit Nunaanni, Savalimmiuni, Islandimi, Norgemilu. Imaluunniit nunani allani taakkununnga attuumassuteqartuni. Taava aamma inassuteqaatit ilagivaat biologit ilisimasaat. Taavalu piniartut ilisimasaat taakkua immikkoortillugit atorneqassasut. Kisianni aamma arlaatigut suleqatigiissillugit, suleqatigiiffigineqarsinnaasukkut. Erseqqarissarlugit biologit ilisimasaat ukununnga tunngapput, imatut atorneqarsinnaapput. Piniartut atuisullu ilisimasaat aakkua imatut uani aqutsinermi atorsinnaavagut. Taava ulluinnarni piniartut biologillu ilisimasaasa atorneqarnissaat ilaatigut atuutereerpoq. Ingammik biologinut tunngasortai. Kisianni piniartut ilisimasaasa aqutsinermi atorneqarnera suli killeqarallarpoq, kisianni atorneqarpoq. Assersuutigiinnarlugu kommunal vedtægti kommunimi ileqqoreqqusatigut. Taavalu aamma soorlu assersuutigalugu tuttut aqunneqarnera, piniagaanerisa aqunneqarnerani namminneq, soorlu assersuutigalugu Maniitsumi kommuniani, Maniitsup kommuniani atukkatik aallaavigisarpaat. Aamma nalunaarutit allallu malittarisassat suliarineqaraangamik piniartut atuisullu ilisimasaat aamma ilanngunneqartarput kisianni suli inatsisinngorlugit, paragraffinngorlugit ilaatigut sapernartaramik. Aqutsinermi atuisut ilisimasaat ullumikkut sukkut akuutinneqartarpat? Imatut akuutinneqartarput nalunaarusiorneq eqqarsaatigissagukku, nalunaarutip sananerani atuisut ilisimasaat katersorniarsuarisarpagut nalunaarutip sananeqarnerani. Qanoq ilillusi? Siullermik una taaqqaarsinnaavara siusinnerusukkulli atorneqartarsimavoq nalunaarut sananeqarpat taava atuisut tusarniarneqartarlutik. Taavali ukiut makku 97-iminngaanniit, annermik 98-iminngaanniit piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiit aallartinneranni taakkua nalunaarutit aamma piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiit saqqummiunneqartarput. Tassalu atuisuninngaanniit sunngiffimmi piniartartuni inuussutissarsuutigalugu piniartartuni kommuneqarfinni pisortaqarfinnillu ilaasortaapput tassani taakkunannga, qanoruna, ilisimasallit, taamaalillutik atuisut ilisimasaat tassani ilanngullugit aamma sananermi atorneqartarput. Leif Fontaine, ullumikkut aqutsinermi atuisut ilisimasaasa akuutinneqartarnera illit naammagisimaarpiuk? Soorlu Lauritsip oqaatigereerpai. Sukkut akuutinneqartarnersoq. Tassa nuna immikkoortuini imaluunniit kommuneqarfinni annertunerusumik aqutsinikkut inatsisit maleruagassat assigisaallu eqqarsaatigalugit, tassa kommuni annertunerusumik imaluunniit piffiit soorlu Stach Nielsen oqaatigaa Diskobugtimi imaaliortoqarsinnaasoq, tassa akisussaaffimmi annertunerusumik isumaqarpunga kommunit sorsuuteqartariaqartut. Lauritsi aamma takuarput Alaskami uumasut ataasiakkaat aqutsinermut siunnersuisoqarfigineqartartut. Nunatsinni assigisaannik peqarnissaa eqqarsaatigineqartarpa Namminersornerullutik Oqartussani? Maannakkorpiaq taanna ingerlaannartumik eqqarsaatigineqarneq ajorput, imatut ingerlasoqartarami assersuutigalugu timmiaappata, aaviuppata, nanuuppata, qilalugaappataluunniit. Tassa uumasut assigiinngitsut tamarmik piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinnut tunniunneqartarput. Taannartaa uumasut ataasiakkaarlugit tamarmik immikkut ataatsimiititaliorfigineqarnissaa toqqaannartumik maannakkut eqqartorneqarneq ajorpoq. Illit taanna qanoq isumaqarfigaajuk Alaskami pisartoq? Uumasut ataasiakkaat siunnersuisoqartitaqartillugit. Tassa maannakkut nunatsinni taanna eqqarsaatigissallugu nunatta iluani pissutsit aallaavigissagutsigit anguminaatsorujussuuvoq. Maannakkorpiarlu eqqarsaatigissallugu isumaqarpunga, tassami oqallisigisinnaavarput kisianni isumaqarpunga assut killeqassasoq. Naggataatigut takutilaassuarput Amaliap oqaatigisaasa ilaat, Amalia oqaatigaa aqutsinermi ilisimasat isummallu immikkoortinneqartassasut. Takoqqaalaariartigu oqallisigissuarput. Imaakkami atuisut arlaatigut kattuffimmi aallaaveqartarput soorlu assersuutigalugu KNAPK. Taavalu taanna oqarsinnaavugut kattuffiusoq politikkinik nammineq ingerlataqartoq. Taavalu taassuma ataaniillutik piniartut aalisartullu ataasiakkaat tamarmik immikkut immaqa isumallit. Taavalu taakkua politikkikkut isumaat suliniutissaat taakkua namminneq ingerlatissavaat kisiannili aqutsinissamut ilisimasat ila politikkimut tunnganngitsut kisianni soorlu qanoq ilillugu una toqukkasuarutsigu imaluunniit qanoq ilillugu eqaluk piniarneqarpat qaqugukkullu. Taakku ilisimasat politikkiusariaqannginnami ila. Taakkua immikkoortinissaat pingaaruteqartupilussuuvoq ila politikkikkut suliniutit immikkut taavalu piniartut atuisullu ilisimasaat immikkoortissinnaallugit. Taava aqukkuminarnerussaammat politikkilu tigussaasumillu makkua assigiinngitsut ilisimasat kattutaartillugit suliassaq artornarnerusarpoq. Aamma taamaaqqajaasupilussuuvoq. Ammaaliap oqaaserisai, tassa NAMMCO-mi aamma eqqartorneqarsimasut, ilisimasallu isummallu immikkoortilluinnarneqarnissaat. Taanna qanoq oqaaseqarfigerusuppisiuk, Tanja? Imatut oqaatigineqarsinnaavoq tassami una, soorlu aamma oqaatigineqareersoq, Ammaaliap oqaatigerigaa, atuisut ilisimasaat. Taava aamma ilisimatuussutik paasisat. Taakkua arlaatigut imminnut ataqatigiissaarneqarsinnaapput, atuisut misilittagaat annertunerusumik tassani aqqutigalugu. Imaappoq paasisat paasisaapput ilaa. Tassanngaanniillu aatsaat uku soqutigisaqatigiit imminnut avissaartuutileraangamik, soqutigisat aalluteraangamik politikkinngortarpoq. Taavalu aamma aqutsinermi allatut taakku isummat marluk imaluunniit pingasut arlalluunniit ingerlanneqartarput. Imaappoq uani tunngaviatigut, aallaaviatigut paasisat politikkertaqartariaqanngillat, kisianni paasisat misissoqqaarneqarsinnaapput piniartullu ilisimatuullu akornanni, taakkunanilu paasisat soorunami nassuiarnerit taamaallaat immaqa allaassuteqartarluni soqutigisat aallaavigalugit. Leif, ilaasortasi ilaatigut ilisimasatillu isummatillu akulerutsittoortarpaat? Tassa isumaqarpunga una immikkoortittariaqartoq Amalia oqarneratuut, tassa ilisimasat, soorunami piniartut ilisimasatik aallaavigalugit uagutsinnut piumasaqartarput. Kisianni uagut kattuffimmi suliniutigut amerlasuutigut tassaapput pingaartumik siulittaasutut aammalu siulittaasutut tulliatut ulluinnarnilu aqutsisut suliaat tassaapput annertuumik politikkikkut suliat. Taamaattumik una pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu tassa atorfilittaqarneq soorlu piniakkat pillugit ilisimasat katersorneqassappat taava atorfilittat ilinniarsimasut taanna suliarissavaat. Taanna isumaqarpunga ilumoortorujussuusoq. Qujanaq takkukkassi, aamma pilluaqqurusussuara, Leif, KNAPK-mi tassa 50-inngortorsiorlusi inuuissiorassi. Aqagu. Aqagu. Tassa 12, juunip 12-ani, kisianni 29-ani aallakaatittussaammat. Kingoqqutsilaarluta pilluaqqusinera apuutissoq. Qujan. Pilluarit. Atuisut ilisimasaat pillugit oqallinneq aqagu ullaakkut 10 qeqqaniit raatiukkut toqqaannartumik aallakaatitami ingerlaqqissaaq. Oqallinnermut peqataarusukkuit aqagu nalunaaqutaq qulingiluaniit ullaakkut uunga sianerlutit telefon 32 17 11 peqataarusunnerut nalunaarutigisinnaavat. Tulugaq TV-kkut raatiukkullu aasaanerani juulimi aggustimilu aallakaatitsinngikkallassaaq. Tulliani septembarimi aallakaatitseqqissaagut. Apeqqutissaqaruit, apeqqutit e-mailikkut allakkatigulluunniit nassiussinnaavat. Nassitsivissaq aallakaatitap naanerani takusinnaassuat. Aasarsiorluarniarisi.